tout le monde, j'espère que vous allez bien, c'était Ryokurama et aujourd'hui on se retrouve pour un pack opening. Donc là, et puis pour les mythiques 26, donc je pense qu'on pourrait essayer d'en débloquer une. Donc on va commencer par un petit coffre. J'en ai 87. Allez, 32 pièces, 5 pots, 15 billes, 14 pièces, 5 cartes, 15 Jessie. Hop. Bon, si je dis pas, c'est l'argent. Ça, 6 pour poli, 8 pour boule, c'est les points de pouvoir. Allez, 19 pièces, 4 pouvoir, 10, 5 j'aime. 21, 4, 6 pouvoir, 21 pièces, 5 pouvoir pour Franck, 7 pour beau, 30 pouvoir, 19 pièces, 10 pouvoir, 15 pouvoir pour Jessie, puis pour tabac, 22 pièces, 7 Carl, 10 spam, 3 gemmes, 17 pièces, 6 pour Daryl, 15 pour Jessie, 16 pièces, 8 pour Elisa, 10 pour Béa, 24 pièces, 4 pour 15 arcade. Ah les gars, j'espère qu'on va quand même trouver sur un truc. Tiens, parce que la vérité, j'aurais trop ça. 24 pièces, 5 pour Beau, 6 pour Tic. Allez, 12 pièces, 8 cartes, 10 poli, 13 pièces, 6 pour poli, 8 pour bar tabac, doubleur de jetons x2 pour 200. Donc, hop, 12 pièces, 6 pour boule, 8 pour Daryl. Quand je dis 6 et tout, c'est le point de pouvoir les gars. Donc j'espère que vous allez me comprendre. J'ai juste les pièces. Oh, 50 pièces ça. 6 pour ricochet, 8 pour poli. 50 pièces encore. 6 pour boule, 6 pour Nita. Ah les gars, c'est un truc de mal. 17 pièces. 15 pour billes, 25 pour bar tabac. Ah, les gars, j'espère que je vais avoir un truc, sinon la vérité, j'aurais trouvé ça 13 pièces. 6 points pour Jessie, 10 pour Shelly. Ah les gars, je la sens, je sais pas pourquoi. 19 pièces, 4 tics, 6 pour Carl, 20 pièces, 7 pour Tic, 7 pour le costaud, 2 tickets, 18 pièces, 25 pour Shelly, 25 pour Billy. Pas mal, pas mal. 30 pièces, 4 pour Beau et 6 pour Poco. Allez. 18 pièces, 5 pour Billy, 7 pour Béa. 50 pièces, 6 pour Béa, 7 pour Daryl. Un ticket. Voilà quoi. C'est toujours plaisir. Hein. 50 pièces, 5 Daryl, 6 bar tabac, encore un ticket. 15 pièces, 8 pour Poco, 10 pour Boule, encore un ticket d'événement. Voilà quoi. Allez, 13 pièces, 4 Colt, 8 BA. Après, 18 pièces, 7 pour un pouvoir pour Beau, puis 7 pour bar tabac. 30 pièces, 6 pour Elisa, 7 pour Colt. 21 pièces, 4 pour Boule, 8 pour Billy. Je vous rappelle là, quand je dis 4 pour Boule et puis 8 pour Billy et tout, c'est points de pouvoir. Donc voilà. Hop. Allez, 18 pièces, 6 pour Billy, 10 pour Colt. 30 pièces, 5 pour Rosa, 10 pour Béa, je vais pouvoir l'améliorer, puis un ticket. Allez, 50 le coffre. 17 pièces, 4 bar tabac, 4 Billy,
16 pièces. 5 pour Penny. 5 pour Daryl. 70 pièces. 4 pour Ricochet. 6 pour Karl. 12 pièces. 4 pour Brock. 6 pour El Costo. 16 pièces. 4 pour Frank. 6 pour Bull. 30 pièces. 5 pour Frank. 8 pour Karl. 3 tickets. Événement. Les gars, j'ai la voix un peu, vous voyez, à l'étendue. Voilà. Avec 44 coffres encore. 17 pièces. 7 pour Jessie. 8 pour Penny. 30 pièces. 6 pour Ricochet. 10 pour Poco. 2 tickets d'événement. Ça fait toujours plaisir, hein, voilà. Oh. Oh les gars, j'y ai tellement cru, mais hein. 70 pièces. 5 pour Colt. Et 6 pour Bartaba. Les gars, j'ai eu un de ces trucs. Oh, je pensais vraiment. Mais pas du tout. En fait, voilà quoi. Ah, j'y ai cru, hein. Regardez, ça fait ça. 14 pièces. 7 pour Bartaba. 8 pour Poco. Puis un ticket. Vous avez vu ou pas, les gars? Ça, la fille, je pensais vraiment que j'allais avoir un truc. Ah, mais. Ah. 18 pièces. 4 pour Colt. 5 pour Béa. 3 tickets d'événement. Allez. 30 pièces. 8 Frank. 10 Colt. 21 pièces. 5 pour Karl. 5 pour Penny. 30 pièces. 5 pour Brock. 10 pour Rosa. 15 pièces. 6 pour Dynamite. 6 pour Karl. Je vous fais juste voir. Il manque juste quoi en fait. Il manque toutes les mythiques, toutes les légendaires. Et après j'ai tout. Il manque juste ça. J'ai aucune mythique les gars. Aucune. 24 sur 33. Et puis il manque les mythiques et les légendaires. 30 pièces. 6 pour Elisa. 6 pour Ricochet. Allez. 17 pièces. 10 pour Nita. 25 pour Dynamite. Je vais pouvoir l'améliorer aussi. Allez. 23 pièces. 7 pour Nita. 10 pour Daryl. Encore un doubleur de jetons x2. Donc là je vais en avoir 400. Comme ça. Allez. J'espère que je vais en avoir un. Regardez, ça fait ça. 70 pièces. 6 pour Jessie. 25 pour Polish aussi. Oh, 8ème. Voilà. Allez, 21 pièces. 4 pour Bartaba. 10 pour Poco. 18 pièces. 8 pour Tom. 25 pour Ekuto. Vous pouvez pas compliqué. 25 pour Ekuto. C'est dire que je suis dans un match et tout, voilà, mais pas du tout en fait. Je décore. Voilà quoi. Allez, 29. 15 pièces. 5 pour Penny. 8 pour Beau. Allez. 16 pièces. 8 pour Costaud et puis 8 pour Folie. Là les gars, là, 27 coffres. Après j'en ai encore 7 grosses boîtes et puis une méga boîte. J'espère que je vais quand même avoir quelque chose. Sur les gars, c'est le sub. Clairement j'ai le sub. Allez. 16 pièces. 5 pour Elisa. 5 pour Béa. Ouais voilà, c'est pas mal, c'est pas mal. Allez. 30 pièces. 4 pour Dynamite. 5 pour El Costo. Oh, oh les gars. Oh, oui. Monsieur M les gars. Oh là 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 là. Franchement, si ça c'est pas beau les gars, si ça c'est pas beau. C'est... Ah là là. Mais Monsieur M. Mais franchement les gars, ça fait plaisir. Ah clairement ça fait plaisir. Ah Monsieur M. Une mythique, voilà, j'ai une mythique. Mais là, après les gars, de toute façon, si j'en ai d'autres, on va les essayer. 17 pièces. Ah les gars, je suis tellement content. 4 pour Penny, 5 pour Billy. Oh yes. Je vous disais, punaise, si j'ai rien, j'ai le seum. Et là, c'est bon, j'avais déjà un. Je suis assez content. 19 pièces. 7 pour Rosa. 8 pour Shelly. Ouh, j'y crois pas là, les gars. Ouh. Là, je suis bien, je suis pas mal. Allez. 18 pièces. 6 pour Frank. 8 pour Dynamite.
Allez, 14 pièces. 6 pour Nita, 10 pour Elisa. Franchement les gars, si on a une petite légendaire à la fin des coffres, franchement je suis yam. Franchement je suis yam les gars. Allez, 21 pièces. 6 pour Pam, 15 pour Daryl. Un ticket d'événement, voilà. Allez. Ça charge. 18 pièces. 25 pour El Costo, 25 pour Béa. 2 tickets d'événement. 14 pièces. 4 pour Penny. 8 pour Boule. Ça va, franchement, je suis pas mal. 15 pièces. 4 pour Colt. 25 pour Dynamite. 50 pièces. 4 pour Béa. 6 pour Colt. Regardez les gars là. Toutes les pièces. Les gemmes. Je suis pas mal. Allez. 18 pièces. 6 pour Rosa. 6 pour Polly. 3 tickets d'événement. Franchement, on est pas mal. Allez. 13 pièces. 4 pour Béa. 10 pour Daryl. Encore 13 boîtes. 7 grosses boîtes et puis une méga boîte là. J'espère que je vais avoir une légendaire au moins. J'espère. 50 pièces. 4 pour El Costo. 5 pour Boule. Là, franchement, là, c'est pas mal, c'est pas mal. 16 pièces. 6 Dynamite. 15 Brock. Et 5 gemmes. Franchement, on est pas mal, on est pas mal. 23 pièces. 8 pour El Costo. 15 pour Billy. Allez. 15 pièces. 4 pour Ricochet. 8 pour Nita. 21 pièces. 10 pour Daryl. 25 pour Penny. 2 tickets d'événement. 18 pièces. 6 pour Dynamic. 15 pour Arcade. Là, je vais pouvoir l'améliorer. Je suis bien. Allez. 70 pièces. 6 Brock. Et 25 Frank. Franchement, les gars, on est pas mal. 70 pièces encore. 4 pour Monsieur M. Oh, ça fait plaisir. 7 pour Penny. Et il faut que j'améliore Monsieur M. 15 pièces. 4 pour Arcade. 25 pour Jessie. Un ticket d'événement. Qui fait toujours plaisir un peu, vous voyez. 30 pièces. 15 pour Boule. 15 pour Monsieur M. Oh là là. Allez. 17 pièces. 4 pour le costaud. 6 pour Brock. Encore un doubleur de jetons. Là, ça fait 600, je crois, pour le doubleur de jetons. 22 pièces. 8 pour Béa. 15 pour Tic. 3 gemmes. Oui, je sais, les gars, j'ai un voir qui se part un peu en couille, c'est... Je suis ému. Non, je rigole. Non, c'est... je parle et tout, voilà, quoi. 16 pièces. 6 Daryl. 8 El Costaud. C'est pas... Ça me fait chier pour parler, hein. Et voilà. Allez. Les grosses boîtes. Celles qui ont été attendues. Et la méga boîte, elle est encore plus attendue. Allez, on ouvre. 97 pièces. 9 pour Nita. 9 pour Daryl, je pourrais améliorer. 11 pour Pam. Et 2 tickets d'événement. Ah les gars, franchement. 82 pièces. 13 Pam. 14 Arcade. 16 Nita. Franchement les gars, j'en ai dû ouvrir 2 grosses boîtes sans faire exprès en plus. Ça m'a saoulé, mais c'est pas grave. Allez, 42 pièces. 14 pour Polly. 20 pour Pam. 30 pour Shelly. 2 tickets d'événement. Encore un doubleur de chon les gars, 80. Je crois 80 pour le doubleur de chon. 76 pièces. 8 points de pouvoir pour Shelly. 11 pour Beau. 30 pour Rosa. Un ticket d'événement. Allez là. 79 pièces. 12 pour Pam. 15 pour Ricochet. 16 pour Karl. Et 1 point. Un ticket d'événement. 34 pièces. 9 pour Tic. Oh les gars. Oh les gars. C'est quoi ça? C'est quoi ça? C'est quoi? Oui. Oui, la Tara là les gars. C'est ça qu'on veut. 2 mythiques dans cette vidéo. Franchement. Si on n'est pas bien là, je comprends pas là les gars. Une Tara. Ça fait plaisir. Regardez-moi ça. J'ai Monsieur M et puis Tara. Ah franchement ça me fait plaisir. Encore 3 mythiques. Ah non mais franchement là les gars. Allez. 57 pièces. 10 pour Elisa. 12 pour Boule. 30 pour Pam.
Là, vous attendez tous à mes capotes là. Oui. Je sais. Regardez-moi ça. Là, la méga boîte, j'espère qu'on va avoir un truc, les gars. Si on n'a pas de truc, franchement, je suis déçu. Mais j'aurais quand même eu Monsieur M et Tara, que je n'avais pas, c'était mythique. Quand même. Mais c'est pas grave, si j'ai pas de légendaire, ça sera pour une prochaine fois. J'en referai peut-être un autre pack opening. Allez, les gars, des doigts. C'est parti. Allez. Oh, 6. Les gars, 6. Vous savez ce que ça veut dire? Allez, 240 pièces. 12 pour Franck. 24 pour Pam. Ah, ça se trouve, les gars, j'ai rien à voir. Hein. C'est ça? 25 pour Béa. 27 pour Stick. Si, les gars. Si. J'ai eu qui? Emery. Une légendaire, les gars. Une légendaire. Oh là là. Merci. Oh. Emery, les gars. Emery. Oh, je vous l'avais dit, si ça voulait dire quoi, ça? Oh. Une légendaire. Allez. Inscrivez 3. Oh. Les gars. Je pense clairement que dans cette vidéo-là, je me suis refait en vrai. Je me suis refait. Wow! On va faire une partie avec les 3 que j'ai débloqués. Puis après, bah, cette vidéo-là sera terminée. Mais franchement, là, les gars, la chance que j'ai eue, c'est un truc de malade. Hein. Par contre, ça vous fait aussi. Regardez. Non mais vas-y, bon c'est pas grave. On va faire un top 4. De toute façon il est mort. 6. Franchement, je suis content. Elle est pas mal, mais elle est mieux. Enfin c'est mieux, on a amélioré. Donc là, pour voir 1, je peux pas faire beaucoup de choses, tu vois. Mais, enfin vous voyez, excusez-moi. Là, Monsieur M, puis après Emery, puis cette vidéo sera terminée là, les gars. Ça, on fera un bon 20 minutes ou je sais pas. Allez. Franchement les gars, je suis pas déçu ce que j'ai eu là dans mes coffres. J'ai fait ouais au début. J'étais en mode ah punaise, c'est bon, j'ai rien à voir et tout. En fait non. Non, je vais faire un meilleur quand même. Les gars. J'ai fait rang 8. C'est nul. Je suis obligé d'en faire un. Tout à l'heure c'était 4. C'était bien, tu vois. Là, 8, non. Non, mais potes, hein, ceux qui vont se reconnaître. Crowolf, l'empereur Mugiwara, j'espère que tu vas regarder. Donc là, je regarde ses vidéos, mais il est là pas. Hein. D'ailleurs, allez voir sa vidéo à l'empereur Mugiwara. N'hésitez pas surtout à vous abonner, les gars. Ça, c'est important. Hein. Donc lui, il fait des vidéos, il a plein de vues. Il en a même plus que moi, les gars. Mais il n'a pas beaucoup d'abonnés. Franchement, allez donner de la force, les gars. Ça va faire extrêmement plaisir. Hein. Surtout lui, je sais. Mais... allez vous abonner, abonnez-vous aussi à ma chaîne. N'oubliez pas la cloche de notification, le petit like. Et puis voilà quoi. On se fait plaisir. Et puis ok, moi je suis toujours en train de rush sur l'école. Oh lui. Mais qu'est-ce que j'ai fait? Non, j'ai fait de la merde. Oh non, même pas. Oh, il faut que j'arrive à prendre ces gemmes là, les gars. Peut-être un petit
Bon, mais moi j'appelle ça un top 1, les gars. Je vais pas vous mentir. C'est pas un top 1. Fortnite, ouais. Oh l'enflure. Bon, c'est pas grave. Rang 2, les gars, c'est pas mal. Hop. La petite Emery, là. On n'irait pas à tester, les gars. Franchement. De toute façon, c'est sûr qu'on va avoir un coffre. Voilà. Niveau 1. 30 pièces, 4 pour Rosa, 5 pour Polly. Encore un doubleur de fond, les gars. Je vais en avoir plein de coffres. Franchement, si vous voulez que je fasse une partie 2 de Paco Pony, je vais pas essayer, mais je vais. De toute façon, je sais que je vais arriver à cette méga boîte là. Je suis à 10 000 trophées, je suis à 10 236. Donc j'allais à 10 000. Bah non, à 11 000 du coup. Trophée là, les gars. On va prendre un petit témoin, on va l'essayer. Parce que vous voyez là, les gars, ça me fait plaisir, moi. Franchement, je vous dis, j'ai pas eu de la merde. Je suis content assez. Je suis assez content. Franchement, moi j'aime bien. Je suis content. On peut dire quand même que je suis assez refait. Hein. Voilà quoi. Ah oui, puis il y a aussi la chaîne à Monster Tintin. Crowwolf 5 les gars. Monster Tintin. Et puis il y a aussi encore du vin les gars. Franchement, là je dis que je suis pas mal au niveau des coffres. Oula. Je vais être bloqué mais ça il va lâcher la corde. Heureusement. J'en ai 6 là, faut que je vais en faire un. Un top 1 les gars comme vous voulez. Moi j'appelle ça les top 1. Je sais pas pourquoi. Lui lâché, je t'ai vu mec. Clairement là le dernier moi je t'ai vu. Tu crois que oh les gars c'est. Allez, un top 1 ou un rang les gars. Franchement, nickel. Franchement là je suis content ce que j'ai eu. Bon les gars, j'ai eu. Franchement j'ai pas eu de la merde. Franchement j'aurais pu avoir rien du tout. Vous voyez j'aurais pu rien avoir, mais ça va. J'ai eu Monsieur M en premier dans un petit coffre. Après Tara dans une grosse boîte. Et puis Emery dans la méga boîte. Ça c'est pas bien. Bon les gars, je vous dis à bientôt. Surtout n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. J'espère que vous allez venir nombreux. À liker, à commenter, puis à partager les gars. J'espère que vous allez la partager, ça me ferait extrêmement plaisir que quelqu'un un abonné, voilà. Puis dites-moi si vous voulez que je fasse un Paco Pony 2. Donc les gars je vous laisse. C'était Terreyoc Kurama. Ciao.